السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو فغادي نشوفوا la partie 3 ديال l'endocrinologie SVIS 4. في الفيديو اللي قبل شفنا la partie 1، la partie 2، اللي مازال ما شافوهمش يشوفوهم. المهم غادي نديرو 4 hormones واللي غتكون اخر فيديو اللي بطبيعة الحال فيها les 4 hormones. نبداو ب la première اللي هي la prolactine، LTH، يعني هرمون تسيكريتوها les cellules lactotropes اللي كاينين في la partie antérieure ديال l'hypophyse. بطبيعة الحال la prolactine est une hormone peptidique sécrétée par les cellules lactotropes كاينين في la partie antérieure ديال l'hypophyse، اللي هو l'adénohypophyse، اللي هو هذا بال violet هنا، la couleur violette، adénohypophyse. Les rôles هما كتار، كاين la lactation، reproduction، croissance et cetera، mais المهمين هما la lactation، la reproduction. Les effets ديالها، c'est une hormone simple، ساهله، ما فيهاش التعقيد بزاف. هما les effets ديالها 4 واللي هما ce sont des effets majeurs. كاينين effet mammotrope، يعني croissance des glandes mammaires، effet lactogénique، stimulation de la synthèse du lait، يعني stimulation ماشي synthèse، stimulation de la synthèse. عندنا l'effet libidinal، sensation de plaisir، بطبيعة الحال عارفين après اش، conditionne l'ovulation، يعني تتحكم في l'ovulation و la qualité ديال le corps jaune. بطبيعة الحال هذا الشيء راه قريناه في l'embryologie بلا ما نديطايو بزاف. المهم هادو هما les effets majeurs اللي تديرهم. La deuxième hormone اللي غنديرو في هذا الفيديو هي CTH، corticostimuline. C'est une hormone importante، هادي فيها بزاف الهضره. نبداو l'hormone corticotrope ou adrénocorticotropine، ACTH. Les adrénocorticotropines hormone من سميتو، l'abréviation ديالها هي ACTH، sécrétée par les cellules basophiles du lobe antérieur de l'hypophyse. هاد كلهم هاد les hormones من la partie deux بدينا تيتسيكريتا par l'adénohypophyse. هاي فين هي ACTH؟ هاي، وتتأثر ليا على les glandes mammaires، على les glandes corticosurrénales. فين كاينين هاد les glandes corticosurrénales؟ كاينين فوق les reins، ال rein الاول، ال rein الثاني. هاهما هاد les glandes كي دايرين ب l'orange، ها خفيف بزاف. تتاثر عليهم هاد ACTH باش يفرزوا ليا هما بدورهم الكورتيزول، حتى هو c'est une hormone، c'est très bien. Donc نبداو، هاي ال glande surrénale، نشوفو l'anatomie ديالها. بطبيعة الحال شفنا دابا l'ACTH ملي تيتفرز، دابا نشوفو بديتي يأثر ليا على la glande surrénale. حنا هاد ال glande surrénale نديرو l'anatomie كيما نشوفوها واحد كبير هنا في la photo. تتكون ليا chaque glande est composée de deux couches. انا درناها وحده glande وحده، ال glande الاخرى راه نفسها حتى هي تكون ليا من deux couches. La couche الاولى تنسميوها médulle surrénale، تتسكريتي ليا جوج ديال les hormones مهمين، كاين la noradrénaline وكاين l'adrénaline. L'adrénaline c'est une hormone، ولكن la noradrénaline c'est un neurotransmetteur. هذا فهمت انا علاش دايرينو هنا، mais حنا غنعتبروه هرمون في le cours deux. كاين ال corticosurrénal اللي هي la couche الثانيه، sécrète trois types de corticostéroïdes. تيتسمى كاين ال glucocorticoïde اللي هو الكورتيزول، minéral-corticoïde اللي هو l'aldostérone، وكاين l'androgène، c'est un hormone ديال عنده علاقة ب les gonades، داكشي sexuel. المهم نبداو ب la médulle surrénale. Les effets ديالها، قلنا تسيكريتي ليا l'adrénaline، la noradrénaline. Le rôle ديال هاد الجوج هادو تي augmenter هادو غتشوفهم في S5 في le cours ديال ال cardiologie، تي augmente la fréquence cardiaque، tension artérielle، vasoconstriction، la pression artérielle، glycémie، السكر في الدم، le taux de glucose dans le sang. Deuxième couche اللي هي ال corticosurrénale اللي قلنا سكريتي ليا 3 types. كاين الكورتيزول اللي تيدير ليا les 3 effets، تي augmenter la glycémie، la pression du sang et la réponse immunitaire تنقصها، تيديمينيها. Le deuxième اللي هو l'aldostérone تي augmenter la réabsorption de K+، ولا de Na+، اللي هو الصوديوم، اللي هو Na+ هنا، augmente la libération de K+، potassium. يعني هذا تي augmenter la libération ديالو، وهذا la rétention ديالو، تيخليهش بزاف. Dysfonctionnement surrénal، فاش يطراو شي مشاكل في دوك les glandes اش يطرا؟ كاينين جوج، كاين le syndrome de Cushing تسمى d'origine primaire. Syndrome de Cushing d'origine hypersécrétion de cortisol. Cortisol موجود بزاف، تيتسيكريتا بزاف، واي حاجه في القياس ديالها تدير des problèmes في le corps. Syndrome de Cushing, hypersécrétion de cortisol. وكاينه la maladie de Cushing، كاين différence بيناتهم، تتكون d'origine secondaire. ها هي maladie de Cushing d'origine secondaire, hypersécrétion d'ACTH، ماشي ال cortisol، d'ACTH اللي هو بدورو تيأثر ليه على les glandes surrénales باش يخرجو كورتيزول. هذه تكون hypersécrétion d'ACTH, c'est très bien. ها les effets ديالها، كما تشوفوا السيد كيدير كله معطوب. كاينه hyperglycémie، ديما تتشافش في le corps، تنديرو analyse ديال le sang، نشوفو شحال كاين السكر في الدم. المهم تيزيد فيه troubles émotionnels, visage arrondi، تيولي واحد الوجه مدور، ostéoporose اللي هي العظام ديالو تيشاشو normalement, hypertension تتزاد ليه la pression artérielle في سميتو في الدات ديالو، obésité يعني تيسمان تيغلاط، bosse de bison, bosse de bison, ال bison هنا هاديك تولي ضرو بحال عندو شي حديبة في دارو. Peau fine et ridée، هادي باينة، aménorrhée تولي تيشبعش، faiblesse musculaire بطبيعة الحال، كما تشوف الواحد بطبيعة الحال تيزيد عندو كوليسترول في الدم، musculaire ما بقاش عندو كتير، troubles menstruels, augmentation de la formation de glucose, هي hyperglycémie، تينقص ليه le taux ديال K plus في الذات ديالو، hypercholestérolémie تزيد ليه نسبة الكوليسترول في الذات ديالو كما نشوف. C'est très bien. La deuxième maladie هي la maladie d'Addison. هاد la maladie هادي حتى هي تقريبا نفس الاعراض ديال الاخرى، عندها des signes, des diagnostics biologiques ديالها بوحدو، تيكونوا عندها داكشي يعني عنده علاقه بزاف ب les cellules. Hyponatrémie, hypochlorémie، تزاد ليه نسبة، تنقص ليه الكلور في الدم وتزاد ليه Na plus، وتنقص ليه حتى Na plus وتزاد ليه ال K plus، يعني العكس ديال سميتها ديال كلشي اللي تنقص ليه. كاينه acidose métabolique، هذه تقدر دير hémorragie، hypoglycémie تنقص ليه نسبة السكر في الدم، hémoconcentration يعني تزاد ليه النسبة ديال الكريات الحمراء في الدم، hyperazotémie تزاد ليه l'azote، و l'azote اللي تزاد في الدات فهو راه toxique، تيقتل، حيت toxique علاش؟ Le système nerveux central, donc خصو ضروري تاليمينا، تاليمينا بطبيعة الحال par le foie و les reins. Donc الا كتار في الدات ديالها يقدر الواحد يموت سميتو سكتة دماغية. C'est très bien. Donc هادي هي الهرمون الثانية. دابا ندوزو les hormones sexuelles اللي هي اول وحدة اللي هي FSH، تسموا les folliculo-stimulines، تتسكريتي par la hypophyse. هي l'hormone folliculo-stimulante ou hormone FSH, l'abréviation ديالها، الاختصار, est une hormone gonadotrophine، يعني c'est-à-dire qu'elle agit sur les ovaires et les testicules، تمشي direct les ovaires, les testicules، تأثر عليهم باش اش يديروا؟ Pour synthétiser سميتو les effets ديالها راه كاينين كتار، كما نشوفوهم بلا ما نقول لكم دابا. المهم synthétisée par سميتو هو par l'adénohypophyse. بطبيعة الحال هاد ال FSH تتخرج par l'hypophyse، ولكن شكون تيستيمولا انها تخرج par l'hypophyse؟ L'hypothalamus. باش تيستيمولا ب RH اللي هو folliculo-stimulant hormone او releasing hormone, LHRH. ديما فاش تسمع releasing hormone عرف غادي تسكريتا ب l'hypothalamus، تاثر على l'hypophyse باش يعطينا الهرمون اللي بينا. المهم les effets ديالها chez la femme بطبيعة الحال chez l'homme تيختلفوا، يعني خصنا نفرقوا. La maturation du follicule ovarien، بطبيعة الحال ال cycle folliculaire قرينا في l'embryologie في S2، نديرو شويه détail. Stimule la production de estradiol par les follicules ovariens, c'est une hormone sexuelle. Chez l'homme, intervient dans la formation des spermatozoïdes dans les tubes séminifères chez l'homme. المهم la mobilité des spermatozoïdes. C'est très bien. L'hormone تاني LH تيخدموا هادو مع بعضياتهم بجوج بطبيعة الحال. Les effets ديالهم باينين، les hormones lutéinisantes. المهم تاهي par l'adénohypophyse باش سيكريتا LH، هي l'hormone lutéinisante. LH est une hormone produite par les cellules gonadotropes de lobe antérieur par l'hypophyse. C'est l'une des deux gonadotrophines, l'autre étant l'hormone اللي بحال شفنا دابا. Les effets ديالها chez la femme, le rôle essentiel عندها de la LH est de déclencher l'ovulation، الإباضة هاد المرأة. الإباضة راه مرحلة مهمة عند la femme في le cycle ovarien, bien sûr. Il participe, il est en partie responsable de la maturation folliculaire بحال FSH، تخدموا بجوجهم نفس avec l'hormone FSH كما قلت لكم, et de la transformation du follicule rompu en corps jaune. بطبيعة الحال ال follicule يتحولوا corps jaune ومن بعد باش تبدا لنا l'ovulation. المهم هادشي راه قرينا في S2. Il est responsable avec la FSH de la sécrétion de progestérone et oestrogène. Ce sont des hormones femelles par le corps jaune. Chez l'homme, l'LH stimule la production de testostérone اللي هو هرمون خاص بسميتو ب l'homme par les cellules interstitielles des testicules appelées cellules de Leydig. Les cellules de Leydig راهم تيفرزوا التستوستيرون. شكون تيحفزهم يفرزوا ليا؟ LH. C'est très bien. هاد LH هادو راه عندهم un rétrocontrôle négatif، يعني فاش يتزادوا في الدم بزاف فهما تيانيبيو راسهم براسهم l'hypophyse. C'est très bien. Donc هادشي راه باين، هاد les hormones ساهلين، مداعيش القلق وما تيسولوش فيهم بزاف لانهم ما فيهمش ما يتسول اصلا. المهم دابا ندوزو لاهم حاجه اللي هي البنكرياس، ال pancréas. ال pancréas تفرز ليا جوج ديال les hormones، كاين l'insuline وال glucagon. نبداو ب l'insuline. L'insuline est une hormone protéique sécrétée par les cellules bêta des îlots de Langerhans dans le pancréas. هادي ما عندها علاقة بسميتو بالدماغ ولا l'hypophyse. انا البنكرياس تفرزهم ليك، كاين l'insuline تيفرزو عليه les cellules bêta. فين كاينين les cellules bêta؟ كاينين في les îlots de Langerhans. فين كاينين les îlots de Langerhans؟ كاينين في البنكرياس كما نشوفو في الصورة. ها هي les îlots de Langerhans، ها هما، شوفو la souris، وها هي ال cellules alpha، ها هما، وها ال cellules bêta les blanches هما اللي تيفرزو ليا l'insuline. Les cellules bêta تيفرزو ليا الجليكاغون. عقل عليهم مزيان. Les effets ديال الانسولين ساهلين، قبل ما نشوفهم خصكم تشوفوا معايا هذا. L'insuline est une hormone hypoglycémiante، تتنزل ليا نسبة السكر في الدم. كليتي مثلا شي repas riche en glucose ولا riche en glucides، une fois تاكلو تيخرج الانسولين باش يريغلي le taux ديال الجلوكوز في ال sang. ما خصوش يفوت واحد القيمه، الا فوت القيمه تقدر تموت. L'insuline est une hormone anabolique، يعني تنقص لك نسبة السكر في الدم. يعني تنقص نسبة السكر في الدم راه خصها تخزن داك السكر، ماشي تحيدو وتإليميني، تخزن في ال foie بطبيعة الحال، في les muscles، ونستعملها من بعد فاش نحتاجو l'énergie. Donc ستوكي l'énergie, anabolique. Organes cibles بطبيعة الحال كما قلت لكم le foie, les tissus adipeux, les muscles، فين تيتخبى ديك l'énergie. Les effets ديالها هما كتار sur le métabolisme des glucides، السكريات. اش تدير ليا؟ تنقص ليا production ديال الجليكوز، اي تنزل الجليكوز في الدم، donc نقص la glycogénolyse, la production ديالو، la néo يعني la formation ديالو اللي هي la néoglucogenèse à partir des précurseurs، محفزات non glucidiques، ماشي بحال pyruvate, lactate, et cetera. Augmentation de glycolyse. ال glycolyse شفناها في S4 بطبيعة الحال، كاين الفيديو ديالها مشروح مزيان، اللي هي la dégradation du glucose et la glycogénogenèse et la synthèse ديال الجليكوز à partir يعني من le foie, les muscles، داك ال cycle de تاتعي كاع سميتو. المهم واحد le cycle عنده علاقة بال muscle, le foie, à partir de lactate. المهم هادو هما les effets ديالها. Les effets sur le métabolisme des lipides: كاين diminution de la cétogenèse, يعني production du corps cétonique, diminution de la lipolyse, la dégradation des lipides. انك تخبي السكر، كاين واحد الطاقه اخرى اللي هي دهنيه، donc ما يمكنش حتى هي نخبيوها، donc خصنا نستخدموها هي، نستخدمو الطاقه الدهنيه على الطاقه السكريه، اللي هي diminution ديال la lipolyse، يعني dégradation ديال les lipides, augmentation de la lipogenèse, la formation des triglycérides. Triglycérides راه مزيانين للصحه. Sur le métabolisme des protéines بطبيعة الحال augmentation de la protéosynthèse, synthèse du protéine, ولا diminution ديال la dégradation ديالها اللي هي la protéolyse. Donc نستخدمو une énergie protéique et lipidique على une énergie glucidique. Donc c'est très bien، نتمنى تكونوا فهمتوا. هذا هو الفيديو الاخر، la partie 4, la partie 3, pardon, endocrinologie SVIS 4. الى اللقاء. Thank you.